C. Right guard. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Number 6, sidewalk. Long pass number 10. Number 2. Number 6. 6, down 4. Lays up. Pass number 8. Spectator on the court. Way all over three. Basket good. Kincha si, kincha tuna kasiat mang. Kincha tuna kasiat. 10 on shot clock. 8.11, two steps. Makes the basket. Stolen by number 8. Stolen shoot. No, number 4. Louis with a spin move. 15 on shot clock. 10 seconds on shot clock. Shot, no good. 6 on high, 3, no good. 16. 15 on shot clock. Call. 2, number 55, good luck, ball. 15 on shot clock. 10. Number 3, reset. Number 64. Number 3. 15 on shot clock. Good defense by number 6. And that pass on 4, and he does make the basket. 4 minutes remaining. Good defense by Chu. 6-3. It's up. Basket on the line. 15 on the shot clock. Makes it. 9, 8, 2, 1 minute and 40 seconds remaining. 15-2 in favor of Chuuk. Number 19, number 8, 17. Number 1, high 2, no good. Now last. Sise to nakasiat, man. 7 seconds remaining. Pass down, and the ball moving to the wall. 51 seconds. 23 seconds remaining in the first quarter. Score Saints 2, Silver Field 8. Pass over number 1. Goes to the wall. All right. 18 seconds remaining. 15, 14, on the ball. Two. Number 19. Number 19, two shots. 8, 7, 6, 5. 49 seconds remaining. 4, 3, 2, 3 seconds remaining. 2, 1. The score is 23. Yep, sorry for our scoreboard. I will try to fix it, but at least you can still see our big ones here. Score 23, Chuuk High.